Сыктывкарын восьтасны том йӧзлысь ресурснӧй шӧрин. Та йылысь висьталіс республикаса юралысь. Лӧсьӧдасны сійӧс том войтырлы сиӧм во подулын. Тані вермасны чукӧртчыны водзмӧстчысь томулов, медым збыльмӧдны став дум кӧсйӧмсӧ, босьтны позянлун сӧвмыны водзӧ. Мы достаточно долго искали место под такой молодёжный ресурсный центр, потому что, ну, это должен быть уже на сегодняшний день некий центр притяжения молодёжи. И, наконец, мы нашли, на наш взгляд, подходящее место, помещение. Это центр Сыктывкара, это четвёртый этаж торгового центра «Дом быта». Ну, он уже, по сути, сформированный такой центр города. Ну и здесь достаточно много молодёжи, потому что рядом расположены красивая зона отдыха, парковая зона и набор каких-то молодёжных таких кафе, закусочных, куда особенно летом и так молодёжь стекается, поэтому, на наш взгляд, всё-таки это место достаточно удачное. Шӧриныс кутас меститчыны кар шӧрын. Та вӧсна воӧдчыны сэтчӧ лоӧ зэв кокньыд. Дасьтӧма нин жыръяслысь дизайн. Татшӧм шӧринъяс восьтӧны страна пасьтала велӧдӧм нацпроект подулын «Регион для молодых» программа серти. Та могысь Комилы таво сетісны 135 миллион шайт. Джынсӧ торйӧдісны том йӧзлы гажъяс котыртӧм могысь, а мӧд пайсӧ инфраструктура сӧвмӧдӧм могысь. Буретш та весьтӧ Дом бытаын восьтасны шӧринсӧ. Таысь ӧтдор выльмӧдісны нин Усинскын том йӧзлысь шӧрин, дзоньталӧны Ухтаса шӧрин. Став уджсӧ кӧсйӧны помавны во помӧдз.